Las condiciones en las cuales estaba viviendo este perro eran tremendas. Vean ustedes la fotografía de este perrito y las condiciones en las cuales vivía. Le presento la historia más adelante aquí en Noticieros Cable RB. Bueno, el presidente municipal de Ciudad Fernández ha informado que va a donar su sueldo para familias vulnerables de ese municipio.